tini jeng nuguima khara la har kachara jotono saima kabo sechua ni bisingo kalai tongo hingke o roman script je dimanongui tongmani tini Kokborok Tiprasa ni amani kokni jeng nuguima kha baike basa language by divided ongoi o basa ni bisingtui bharoto age jeng khanaga khondo bharat gabangma tini Sri Lanka Afghanistan Bangladesh maike kakte kagi thangka basani bagui nom haike tini bharat okhondo bharat khlaipini hna khondo ongui thangmani ka omhaikan dao roman script mayong tebro kagi thangno amagi de tini greater tripura state separate rok samjagi phaike additional thana marnai murporok omrokni region omo by related nang bom haike nuk lagi hambai media friend no angni ni question no ni question khaima jaga ani kaisa automatic ani kaisa position asai pekha all india Dravidam Minantra Kazigam kaisa tongo ADM ke omo kaisa Tamil Nadu kaisa basa ba TV basa no tui tini borok no ruling kaisa government asok tongmani sungnu sung saiman omo no o ha o sini Tipra ha bo 100 বছর 200 বছর bo haini ya kusung or tongmani sini bukung bara sini Tiprasa o Tiprasa ni kok no Kokborok mani Kokborok omo no sunya nan sasi ang bini kubundo phane phaire no si ang permission na we ani kok no ang roman iskra sui mas suiro si di mas hang ke omo hai la si mas sing sa jeng te ti tong moni mangai ne jeng onek ron jeng thungja khaisi ni no ronai ni ma sinai ni onek jaga ne jeng baji ma koklai mani jora bo phai khaisi but manai hisabai jeng no thungjak ma bai jeng oro student kaisa poranai singnai kaisa jeng oro asok tong haisi even hani malik habuwa gra porjonto omo haibo no haini kuno kaisa boja gya won asogoi Kokborok ni bangai roman script ni bangai soba khaibe tini asogoi moment khai to mani no buba gra hani malik se tini hawa asogoi ani mani kok ni bangai moment khaibe tongui tongma khake sengboni proza ngai sengboni bosabote ngai jeng tomani khaye khanai ba tani borok or jaga bo phaibe phani simi maisa je khlaibe tani bangai asogoi or jaga bo sini Kokborok ni mani kok no roman script ma khani tani borok sulugan bo phaya khanai ba khorang kosojak mane ani or jaga sengnai ro ungkulogo tongo jo to leader ro hani borok sabot khai tongo om hani bangi ni seng sara tirpani sini bukung baro simia je Kokborok no hamjagoi tongnai roman script baike Kokborok no hamjagoi tongnai phaide seng support ma khali nei tini ni bosa MMBA pass ungjak pali ha he ani bosala nangli ya hma baile ingya nung tini movement khaima bai ani busuk phane ano easy khlaibe joto international ni kok no busina jar o roman script bai suiman bangai suiman lang stheng omoni bangai ni soba khai haisi jengnugo tabo chini Tripura lusai meju language select khlaimano hingke Tripura hasti nongoi tidi asuk giar kusung bisirome o Tripura ha o Tiprasa rok nongi tongmani sonot soil hinjali hingke tangai tini tabuk jratui Tiprasa rok nijina amani kok bai o scripts no suimaya exam o amjok munga rung srungnai rok tamni bagai tabuk bo shepmaya kebeng mung bo jaga ongkhana nang obono bo bhaike nuk kebeng mingko omon Tiprasa jesdino shikha agogoi phainai lekha rungoi phainai borok lekha rungmani sate no chetona phaibe chetona phaila hankhanke bo development bo hajar development bo reflect thangsiwano apron no sini bukung bara bo automatic no bonin do phane hai rungmung simung ba development ba boni unnoti ma haiseng ung phaisine omono borok mane khairo musuk jai haisi baike nung Kokborok ba roman script bai soila hanke nung inland no pa thangsidi America pa thangsidi nung je pa jaga thangsidi nung borok thangnai ba nung kahande izike bo soiro manai how are you Bahai Tong soiro manai bo ke omo haino busiwani bangi izike busiwani bangi Borok communication internationally communication easy ing painai u basa ba ke soiro la hanke omo borok ki rezaga tong haisi moni bangi ni borok jeseng masa jatoi borok or jaga o eksomo majority phane tabo minority thang paija jeng borok no je pake thengpani jeng payu borok no omo haibro ne wasong tong ni borok jeng siklegan bangi omo kasoi tong haisi srai boke tini Tripura hasti ganangai o roman script no tui diman cholai tongo phurung thayo ja thayo no tini nukjag kabangma leaders rok nongkharka pia tabuk jratui o thayo nang nini bisingtui ba o thayo nang kodak khnaka ba nini bisingo kokdugrok ni bisingtui tu phaika
tabuk present to update tamo phai no positive negative tamo news phai no information tabok jara positive and negative kuno message ni kusuk level ni phaya ko but omon phaikha tongmungo sung tabok jara jodi news kuno sungno message ka phaya ko message kahapa fighting hayapa fighting sung to tongsnai sung oro jaga du di tin din sung to tongsnai je tongmasa sung ma tongsnai haisi je ma sak te kaisa tongmungo borok sini kusuk level ni hoite press meet khaibe je kuno kok sai ro khanke sung bono mane nani bangi sing baddo bubagra ni khok tei phanengkha tsf ni sini president ni bising tei phangkha je kuno kaisa news ni bisingo sungno saklaibi no ro sasidi no mathai mal hanke sung 100% sung ro sawane ready but o message phai sak jurale sung continue mane indefinite strike means oniristokal usuk jura hi time kuno or jaga suja kare sung o time suja kare je suk solai thanga usuk jura sung movement khai thang haisi